الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sekuriano kaya punya tanu ku Allah, gusto kaya salawati tanu ku Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ipaguna ko pumangninan ko Allah sa kanuwalangon mga Muslim, mga mu'min, mga datu o mga bayi pamamakinag-imanto o di man to dimbantay sa diyang kay programa tano programa o agama tano agama Islam sa di tano di kantiru basay ko Quran na gusto mga sabda Rasul pamangninan ko Allah apian da kanodan matatago ko piyagigdigdan sangkay Pilipinas na gugyang kay dunia ibarato madadalam si sa abroad na pamangninan ko Allah mapipiyad na ginawa niyo sa lamon na bus kami si mambu naraksadun ng mga pamilya tanong si saingad mataan na si isang kayang daranaw na imanto na mapipiyad ginawa tanong si inshallah paganayon na diyan kayo na andamadan so katawin nyo sisiyap na yung Allah ta'ala ingat diyan kayo yung tinwaranaw sabab sa masasalbo ko mga ingat sang kaya dunia dede na datarian mapiyang akapakang giginawa taon sabab sa bilo ay wallahu ta'ala kasurga na ingat sa isa diyang kaya dunia kaya malalag diyang kaya Pilipinas masasalbo diyang kaya ingat imantos ang kaya Pilipinas na kakayaw sa mga ingat na ayabu amapia ka pa kang giginawa taon na diyang kaya tibang daranaw kasusukudun so mayaw o gusto matanggo nalaw na makalalibit ang tanwa ingat datarang kaya Iligan, Cagayan, Cotabato na paled ni man to pagpakasagina sa mga tao sa kaya kayaw niya ni man to siguriano kaya panguran yan sa kanya kapirawlan na diyan kayo ito no na pakakakawasan Allah ta'ala sa ko limo yan ayadan pakasusukod nun Allah na umatanggo gusto mayaw na intero din adya kay ako lilingaran alhamdulillah mapipia ginawa tanong si Imanto guda mga ragor inshallah sa kapagitaw tanong si Sayyid Darano sa punintanong ko Allah misa makataling umarkatanong ka Ramadan agi Imanto na sasaulan alam boon agu mga limagawi nayaman na niyan na makataling umarkatanong ka Ramadan na mapipiyad na ginawa tanong o gusto mga pamilya tanong sa palaya ko sa kanusandan na pasalaman mga pangsa ko po makinagiman to si isang kay programa tanong di man to sang kaya makampatauras na ayang bukod ng tanong na diyang ko to ayaman na niyan na karata o katambang sang kaya dunia diyang aya dunia na aya mialapis yataw nasutaw amatambang sang kaya dunia so anto na ipumakatambang si sa diyang kaya dunia so mga alaw na paganayro nagpakatumbang sang kaya dunia na sutamo diyang kananatamo na igira kaya anong sutaw na walang alang
panagunta man yan o dinakalkian si ko Allah Ta'ala na bupakaunot sa diyang ko to bubahayan ko tamo. Sabab sa kaya diyang kananatamo na inadundunanan wallahu ta'ala apad ko mga parayasan sa kaya dunia na kenapa niyan rakatano ini sapar okay na inisog yan rakatano pan akang giluba tano ko mga patamo-tamo kan sa kaya dunia na ayabu at piyaki pananggilan niyan rakatano ayabu kondisyon na diyang kananatamo na di ka nuron mabiray, di ka sabapan sa kalipati niyo si ko Allah. Anya kay salungan nagda sa katamama. Sumiyong ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pisi ngayon yanon makatamo. Na watigin o makatamo kako na diyak natigin manai kalipatan so parati ako ko Allah. Na si minisong sa miya katabok sa kanya na kagya makatamok na paganayan niya ulolan yan na makauma asubo na di pa ka umaluhor makauma asar na di pa ka umamagrib na minisong din sa miya kaladin sa tamok yan na makauma isni na di makauma ay isagawi na minisong din sa miya kaladin sa tamok yan na jumat bukap pa kauman yan na kaya din makala din so tamukyan na kialipatan yan din so sagbayang yan so ayaman na yan na pinakisungan Rasul at tigyan sunguin niyo at tigyan manay so ta'lapat ayaman na yan na turuan niyo ron di katin yan so tamukyan na din makol si isang kuto asa katama o banyan di kati so tamukyan na sukya daw Rasul sang kaya dunia na tumiyawalin ko Tuhan yan na diyang ko to amipun dan mambu sa kapagkasugatian ng mga murana kapagkasugatian ng mga tiyuwa sa taman sa miya kasipat sa kanyan anto na iba na kalandang din sa tamukyan na sumiyong si Abu Bakar ya radiyallahu an na pitero yanon at tarimang kaso dia katakan kapan dia katako na da tarimaw Abu Bakar katigin na sudah tarimaw Rasul at tigin uli na ini kagudo na dia ulawla na dia kan katarima aso Rasul naginatan yan sa dunia na mararata ginoon yan sa kota sa katawamama na miyadap man sa dunia sa Abu Bakar katumiyugalin ko Tuhan yan naminisan biso Umar na inuitianon so zakat yan na deden tarimaw Umar sa taman sa miyasugat barang-barang din na mga murala mga tiyuba na miyada so tamok na sukya daw tamok na misakit sulasyan na giyang kuto mipatapatays kanyan sigo kapakadapanas na gusto kapakarundan Ginan, mga ibarat ang kuta mga tao, ayaw man na niyan na miya tumbang si kutamukyan. Madakla tao, di makanggulo la kudataranan na adong panawaras tano ay betubat o mga tao matatumbang o tamukyan sa diyang kaya dunia. O di na yakatumbang o tamukyan na diskan yan di manamok na di niyan kuan so o mga hakon wallah o di na di uno pesesar ka o di na pupunamok sa kanyan sa ayakap punamok yan na si ko malibut nga kapanamok o di na si ko malbug kapanamok kaya mana malbug kapanamok na kinuha si ko haram na dataro kapanamok ayamanan yan na kinuha si ko riba kinuha si ko ayamanan yan na haram datar diyang kanan akatubo na ginan so isa ko pipupuruan na marata ka panamok miadoy nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aso piriban na ayan minus piriban ayamanan yan na minus pirak taruna salda pirak na minus ko piriban na datar sa dusaw tao amya katlo niyan mapamakay so inayan o di namya katlo makasina
na yuto iamanan yan na miyaka ito ko kasalaan o kapriba na udi na diyang kutatamo ka diyang kutatao na kinuha ko o piyaman ko udi na kinuha ko piyangakal udi na kinuha ko pisumpawan udi na pindarmatan na udi na kinuha ko pianolis na sangka na oras na pedinan ko o mga tao amyat ang bango tamokyan sabab sa kayeso o tao dakal kiyang ko Allah na yakakuan yan ko tamo na malagid o mukit sa malbug anta ka mukit sa malingaw na kuan yan dun sa tamo datara na ano pangangayaman at na pangangayaman so pangangayaman ang bidaw gusto manusia so manusia na ayaw pag-inuman yan na sumalingaway na idawag ko sumalbugay na din yan pag-inuman nadataro to mu'min ayabu apukuan niya na tamok na so halal na idawag ko so haram na di niya nutukuan when na so tao abaradusa nadataro pangangayaman malagi din so malingaway sa kasusunsuman yanon na gusto malbugay sa kapiginuman yanon diyan kanan amanan yan na isa ko pakatumbang sa isa diyan kay adunia ko manusia sa dinyan kakasimba ako Allah subhanahu wa ta'ala ikadua pakatumbang ko manusia na so o kadato miya kadakdak latao amay kumiyadato na badan kaya sabapan sa kaya ganakiyan sembayang badan kaya sabapan sa kaya lipatin yang ko Allah ubadiyang ka na nakasembayang nagyanan kuyang pataan o ori panagusutugan yan nabigang ka wallahu ta'ala sa kadato na badan miya potol so koneksyon ka ko Allah sabab sa madakal ataw amay kabigan wallah sa kadato na dinyan doon katawan ikapasul do wakto na gusto kay kapagkipo sa wakto nadyanan kesan anu tao banyan ayaman niya na milinding sa Ginoo niya ng kananakadato yan kaso kadato na sembay nakuan rakabu Allah subhanahu wa ta'ala sa kapapatay pan sa kabibiyab dinan so madakla tao asara madato na apia miyakatipo ko naraka na gumadakla tao asar ka madato na apia dinya din kasimpas wallah gumadakla tao asar kas kanyan na makauntod si ko kadato na anto na diba ayad na kabayan ko kadato na di doon din puta patay sa diyang ko to kadato yan so yang kanan na ayamanan yan na piligruanan sabab sa kagya so kadato na mapanadanan ko tama na mapanad aginan so sarig ay inibigay wallahu ta'ala ini dulo niyan ko mga langit gusto mga palaw gusto lupa na dayran pangrawa na ayam yang rawron na sumanusya sabab sa diyang kuto kasimpit na gusto kanipis ang kuto kataon niya na so kadato nagyanan na sarig kapupipian o tao ayamanan yan na biyuto ganun wallah subhanahu wa ta'ala kakna ubanan pad ko mga kasandagan na gusto ka kalami-lami agyan ni mala ipag-imbestigar wallahu ta'ala ko manusia si sa hadapan yan si isa nung na mahuri no Allah na padasam yan apis ko dunia sa mga tao amiyatang bango kadato yan amiyatang bango posisyon yan madang la empleyado kabubantugan na deden maabsin sa diyang kuto ayamanan yan na opisina niyan ubaid nas kanyan na dinyan doon katawan kadakal amiyal pasyan sembayang kembuden makasord sa diyang kuto opisina niyan ubaid na kabubantugan si ko opisina niyan saya manan yan nakatur dun sa kapag-opisina na ugaid na da relasyon yan ko Allah kadinyan kaitong ikadakal amyal pasyan sambayang miyal pasyan na sambayang sa kembudin matagusan ko to kadato yan beauty mga tao pikot tadayran so kadato si isang kaya kulilingang kaya dunia sa taman sa miyatay siran na dayran din manan yan na miputapatay siran
sa kakatagniran biran di sa katadin sukadatu asukadatu napdanan ko parehasan sang kaya dunia pakatambang okay na igira manutan niya asukadatu na saban na ragianan so isa leagan tarusang kaya dunia mabaliwitan ang mga tumanor abdana na ini pangandor tanu Allah sa tanu na pagpunganin tanu ko Allah ya Allah nabaluya kaming ka mga uluan baluya kaming ka mga tumanor ugay na tumanor sirano to akipa paratiaya padanan sang kuto ini pangdor tanu Allah dua si sa suratul Furqan kaya turun wallah waja'alna lil muttaqina imama ya Allah nabaluya kaming ka mga nakuda mga tumanor o sirano to mga lay paratiaya ko Allah ginan ikatlo pagkatambang ko manusia na sukap katambangon o mga layok atawan tanwa sa mga layok na duwa susunanan layo kamapia agu layo kamarata nasulayo kamapia nakatunda kanyan ko o surga nasulayo kamarata nakatunda kanyan ko taraka ginan iaman yan na madaklataw aya sabab bara sambayang apakasal yan na aya kaya pakagunat sambayang na sabab ko layok yan miya gawiyan ko kinig na ko sambayang yan na gumadaklataw akna uba akna ba pakasal yan na bamataw mamanko na aya kaya pakapamanko niyan na sabab ko layok yan umadaklatao ayamanan yan na di ka ba minom sa pakabrag na yakya pa kainom yan sa pakabrag na sabab ko layok yan yan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam na piyangin na niyan rakotano pangiluba kano sa layok hiwa mapia suka surayo kamapia matunda kanyan kusurga sa kaya turon Rasul sallallahu alaihi wasallam almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil so atigin sutaw na pukunod sa diyang kuto aagama atigin manahi ulayok yan udi nasutaw na pukunod sa diyang kuto kapupagidataw ulayok yan falyanzur ahadukum man yukhalil nambanog din suisar kano sa ayamanan yan na tao miplo mamakayan o di na miplayok yan ang mapya ginan pagpakatambang ko manusia bata bulaboron si ko paganay kiraw taw na kirbalik kadyang kutualayok yan na tumuan yan na di siya mayan gusi inayan api ay tumunumalok siyan na walang alang paratiyan yan si ko Allah buka bilang ataon yan na makaisa-isa makaturusulayok yan na pagkatumuyan ito at diso katurulok siyan ang bala diyan ka na isad na nan kumalakas sundit si salungan na mauri amay kumakaumaro sa mga manusia miya kadakdak na tao aya kakapusang yan ko naraka na punan ko kaya gawyaw no layok yan si ko ipakanaraka yan na ikapat apapakatambang ko manusia sang kaya dunya na sukab katambangon o pamilya niyan madaklot wa tao ayamanan yan na isa ka pamilya siran na miya tambang siran ko dunya na miya tambang sulokos na miya tambang suwata isa ka pamilya adid na matauron matya sa Quran ugay na langan na kurso ko dunya na ayamanan yan na piso sarutaniran mga engineer siran o di na ayamanan yan na mga abogado siran mga doktor siran mga barang-barang na mga kurso na ayabuadayran pag-eskwilay na sa Quran ayamanan yan na ang tunay may tutoroto ay may tuturoto na misura migisiran din sa ikodunya na madidi ubas yung magariari na ayamanan yan na engineer na yan na abogado na yan na doktor na yan na sipero na yan na alimo na yan o di na ayamanan yan na ulama na yan nasa manuto na gibuong kuta sa katawa na makiran na ukalimun siran wallah na kasapat yan siran si salungan na mauri
ayamanan yan na mga pagarinyan na gusyan na sila ng mga luksyan. Sa manutong na yakap ketumbang utaw sang kay dunia na badakla mama abara simba na miya pangaruman yan so baradusa babay na miya gawi yan so karuman yan na miya pakagunag yan simbayang adong mana babay abara simba mambu na miya pangaruma baradusa mama na miya pakagunag yan simbayang sa kanya na babay sadyang kuto akya pakatepiran kamiya gawi yan so karuman yan na babay nagyan na miya tembang o pamilya niyan adong mga tao ay kaya pakagunukiran sumimba ko Allah na sabab ko atayan ay manan yan na miya tembang ay kaya tembang yan nun na madakla babay ay rin yan kapakasimbayang ay dadawan yan na din yan kaganatan suwata yan penggura o suwata yan nasangkot oras na kialipatan yan adawata awamiyatay ayabu ini patay niyan dadya kaya simbayang yan sapat ka kaya simbayang wina yan sapat karakata asambayang o di napat karakata luhur o di napat karakata asar nasangkot oras na matag yan ito dawa mataan na piti babayan din adyang kuto adinyan kakasib ako Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan amanan yan na diyang kain pumakatambang sang kaya dunia na madakol ugay na ginan sa mga alaw na so Allah subhanahu wa ta'ala na tiyanwan tanon yan amya maratiyaya apya kayo ng katanon yan agumigay sa warning Pitero yan na uba ka no matambang o pamakatambang sangkanan adunia siyanan sa keteruan yan noon sa suratul munafiqun ayat ay kasiyaw abatiyan tanwad yung kaya ayat a'udhu billahi minas shaytanir rajim ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah hai sulangwano miya maratiyaya na di kanu ketembang o mga tamukyo na gusto mga watayo si ko tadem si ko Allah manan yan mangurip no Allah na piyakay ng katanu Allah uba kanu matembang o tamukyo na diyang kanu natamuk na makasisirong san so kadatu na makasisirong san so manan yan nakanggiginoy kaya sabab sa igira malakay tamok na balakal kay ginawa na igira malakay tamok na ayaman yan nakambubayan kasukadato buhay na luin yan na so tamok kakaya makasisirong ko tamok sukadato na gusto makalayo upong kakyadan sa tamok na may ito kay tamok na may ito ka may ito alayo kapasur ka upong kaya manan yan nadatamok ka na miraragsyan din na diyang kuto asukadato na maawat ka nanayno Rasul sallallahu alaihi wasallam napitero yan ithnatani yakrahuhuma ibnu Adam yakrahu al-mauta wal-mautu khairun lil-mu'min min al-fitna wa yakrahu killatal mal wa killatul mali aqallul hisab dua susunat ibu Rasul sallallahu alaihi wasallam ipagkagwado buatan Adam ipagkagwado dia na tigyan suka patay au badi suka patay na mapya ko mu'min sabab sa kagya mapya ko mu'min suka patay di suba makanggulaw la sa fitna sang kaya dunia wa yakrahu killatal mal nagu ipagkagwado o manusia so kaito tamok Ubudi sukay ito tamo na may ito so imbestigar sa alungan na kauri. Allahu Akbar. Dua suso na ipkagwad o umbuatan o Adam ipkagwad yan so kapatay ubudi so kapatay ati Rasul na upama ko katawi o tao as kanyan nabud makapbaradu sa sangkaya dunia kulang ba ko umurian na tumo abadun matay kaya manan yan na mapiyaon di sa ba makasilay si kupukuri ang mga oras sangkaya dunia na ay pagkugod yung pansukay ito tamok ubadi sukay ito tamok na matatang kadagyanan na may ito ay bistigar kasi sa alungan na maurin
diyan kaya tamok nadatar nai datar nai o kada sa eroplano igiramida tano sa eroplano na makatana tano ko mga airport na pag-check pag-inspeksyonan sa mga awid tano nasalin sa malay awid na kuryori si sadyang ko to mga custom sa kapig-inspeksyon na sangkuto akalayan yawid ubad na matonon kontra sa gobyerno awid na sumayto yawid na atalantalang din so palalakaw niyan sa taman sa makaw masawalay sa mati panay na dapat makaw so malay awid na ay din sa lakaw na ukatuni so awid yan sa mga rarata kontra si gobyerno kapakay asi makatarus sa kalabuso nadataro tumambu so si salungan na mauri mga urip no Allah asa din sa kala o tamo kay ni sarigro ka Allah na kalaw imbestigar si salungan na mauri ginan isukya pakandiyaga adyang ko tamalay tamo agus sumay tuita mo na manisa na adun ang mga parehas adun ang mga kapiyan yan pagayron na so malay tamo agus sumay tuita mo na upama ko bata rin ito pakandiyaga na sumayto itamo na yaman buwa kapiyan yan na may ito so investigaron sa alungan na mauri ikadua kapiyan yan na lakibag yan sa dunia bubunuan o mga pamilya niyan at tamok ayamanan yan na ayaka pong bubunuiran nun na diyan ko taka pumagagawa iran nun ikatlong na ako kaumaon ang nipay sangkota kumurian asabab ko dan yan kandiya kate na ikapat na so miskin na mawatan si ko katakabur sang kaya dunya sabab sa kaya di makapatakabur kada ami patakabur yan na ikalima na sumiskin na may tuwa may tuwa diyang kuto may ilang si kurasyan kayak na babkatambang ko mga kadudunyahi kada tamukyan na merumiyabig sa orasyan ko kapsimban yan ko Allah na gusto ka pumanganin yan sa tabang si ko Allah subhanahu wa ta'ala ginan okay na suayaman yan na malayta mo na yaman buka piyan yan na amay kumakaumataw sa alungan na maurihin na kapasangan sa investigar way na makasulko surga na yamanan yan na mapuri pangkatan ko surga sabab sa kagyeso mga sadkan yan kung mga masgid kayang balay niyan sa masgid na kayang balay niyan sa madrasa na gusto kadakla kaya sisidkaan yan na gusto kaya panabangan yan na gusto kaya pakapnay haji yan na gusto kaya pakandiya katiyan na gusto kaya pakasuportiyan si kumangalalan si ko Allah subhanahu wa ta'ala okay, nayamu pa ng gila noon na diyang kutwa uba ka matambang utamok ka ginanimana diyang kutageturon wallahu ta'ala a'udhu billahi minash shaytanir rajim ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum عن ذكر الله Hey sulawan ng yamaratiya na di kanu ketembang o mga tamukyo na gusto mga watayo si ko tadem si ko Allah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun gusto din sa tao ang gulawlasan mana matambang utamukyan na gusto mga watayan na siranman sa mga tao amyang alalapis Allahu Akbar mangurip no Allah na so manusia sangkay akatataguyan sangkay dunia na isa din ko ipagkagudyan adyang kaya kapatay nago pagkababayan yan so o katatabusan kaya dunia kaila ita no
Amia kadak-dakal namini bulu geden suidadian ogai napana nama-namaran yampen adiam kutu amang aparesam kudunya. Mia lu Nabi tanah Muhammad sallallahu alaihi wasallam taraktu fikum natikan samitan fannatiku huwal Quran wassamitu huwal maut. Ini bakal rekan watigian mananya na diiteru agus di peteru. Ini bakal rekan sudu susun paganairon na di makateru na gu ikadua sudi makapeteru. Dia tiga nang kota di makateru na gitu sa Quran. Itu ini bakal tan Rasul sa Quran mananya na sa Quran na ayat na waranya na diyong kota kapumbatiaw na gusto ka manayron na gusto diron di mananya nakapaganada okay na ayat pitero yan di makapetero ini bakal ratano na sukapatay asukapatay na din na taroon yan natitinganan yan sa manusia na andad ni kauma adyam kutu aurasiang napakapumbelag niyan niyawa gusto badan sa api di dunia kaudas si kulang-ulangwan umarani ko puso yan mahurip no Allah ginan manan yan na mga tao sa katatawiran sa diyang kaya dunia na di tano pagkatambang sa di tano di kambali ko mga oras tano di tanong katambang sa diyang kuto ang mga rata galawak ka mata-mataan batanunuto kasanay na kalawalawa tano amay kumandut tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala diyang ka na mga bulong at tano akipalagwi tano ko kapatay kagya madakal kay bulong na di kapatay na may sabab sang kuto di ka kapatay akagudang mo sa ginawang ka na sumasana ka na dingga di ayamanan niya na ketedaan na diyang kaya dunia na dingga di ketedaan ng kaya dunia na dingga katawam na di ka mambudi ketedaan ng kapatay na amay komiso din sa sumanusia na mapupuso ajalian na danya pasadian kami ataman si kudunia na miyumade na diyang kota kasendito Pitru wallahu ta'ala si sadyang kanan sumpatang kanan na ayat wa anfiku mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin sumyugus wallah pakapumakutan tanong yan dito na matambang sangkaya tamo kaudiyang galang na pakatambang ko dunya ay nisuguyen natigyan wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut sesad ka kanu ati wallah pamamagay kanu si kupad ko iniriskia kanarkano Kudar kano pa nakapakataling o ayamanan yan nakapatay. Kudar pa nakapakataling isar kano o kapatay nasisad ka kano dun. Pamakot kano dun. Sa ayamanan yan na masa mapipiyap na ginawa niyo. Sabab sa bida, igiran niya mamagay ka kung ditar na ka, saka na mabubugar ka, na pagkabubayaan o mga layok ka, gusto mga siringan ka, gusto mga ginawain ka, mga tunganain ka, niya mamagay ka kung mga pipiyakon ditar na ka. Allahu Akbar. Okay, na may kumatay ka, na ipamamagay sunditar na ka, mga tunganain ka, na ipagilidiran sang kuto mga siringan ka, gusto mga layok ka, na bida o katirimay-ranon, kayad na kadaklan na ipagkalkiyan o ba niyang tarima so mga law niya matay. Again, nabalin po pagkagiraw sa pupwede kano abatad na kasan, abangalanan ang kutamindud sa rahmatu Allah. Nayamanan yan na malat yan na ginawa, mapipikirian, ayaki ditarnon na tarima Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan so Allah,
na kabayan na uyag-uyag tanopan, mabubagar tanopan, napsisid ka tano. Nago, ay kabayan, na di tano di sisid ka kung mga tamo, na siko kapangan o di tano rumpat. Nago di tano di sisid ka kung mga tamo tano, siko masa, ayaman yan, na kabubalang-balang itano ron, kag yuto, marani ko, ayaman yan, na kapatiri mauno Allah subhanahu wa ta'ala. فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب amanon yan naturo no manusia ko miya kataling umondon suka patay aya Allah na inwa kong ka di pakatali ka saya manon yan na maranibo pagpanganis kanyan sa puspon pagpanganis sa makatalik sa kuto akya pakapusgaway na gusto kapatay amyag damyan na da surungan na da pagdudan na da sirikan sa kawana na gusto diwang na peturo niya na ya Allah na ino akong kadipakatalik sa di bumati ino to anto na irason yan sa katalik yan launa ukhrotani رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين يا الله napakatalikam kung katigyan man ay sali mo mati ka sigur-sigur din pesesad ka ko din Allahu Akbar yuto ipagam-paganay apramisyan ko Allah asar kadimat tayo sa oras ito na makaputos ang kadunya na api adi mo mati adiyang ko to ang mga gawi adi puto niyang ko dunya na pagubus-ubus niyan sa mga tamukyan ko kipsirkaan yan Allahu Akbar wa akum minas salihin nago imbagay akong nakatigyan ya Allah kapasadan ang baluin akong din na ginawa ko ipluwa maka akong din sa mga barasing barka Allahu Akbar di na ni dua susun ay ni premis ang kutatawa sa ramakan dun sa dunya as kanyang namiadangayan dun sa kapatay Ya Allah, napakapatwa kong kasalunya sa api di bumati, kapasisad ka ko doon, naman amara ko doon, ko, ini, kipasir ka anak ko lang wano, inirisking karakan, nago, baluin akong doon na ginawa ko, taroto pa doon, adiakan doon pemblag sa mga tao, ang mga barasig barka. Kuni ko matatagusang kaya dunia na yamanan yan na miyak kaito ito adiyang ko tayo pembagay niyan ko riskirun Allah amay ko piyagitong yan so tamukyan na paganaya mamagitong nasusasang giburun na kagida na mapupusyam na daw din makaraw sa diyang kuto akipsid ka niya nun na miyaw masod dilimaw na gatos na kagida adi din yan dinutukaraw na miyaw masod dudu gatos na din yan dinutukaraw na lumitaw sa bubagatos taman saad na tao asi miyaron ang kuto akaraw niyan silka ko tamukyan si ko maruniron o di na si ko mga iton ayamanan yan na kutamukyan na lipas yan so kipang anugunan yan nun nakagya mo kapatay natigyan na yan Allah napakaputwa kong kasadunya kapag ubus-ubus na kandun ko kipsasad ka anak nun Allahu Akbar nago ini promise yan adini yan din belagan sa mga tao mga barasibak wallah guni ko matatago sa dunia na ipagkagudian siran na anda din na kinilokian ko mga barasibak na datar din sa kanyan o masusugat apoy na adini yan din kabayaan o banyan siran min dudukot banyan siran may pagubay kayad na kabayan na ay mambuhay may pagubay niyan na sa mga tao at di rin mambudi kito din sa dunia Allahu Akbar na sukyag naman yan sa kanyang na kulandang ng kukuburian nagyang ko tayo ni pranisyan ko Allah asala makaputos sa dunia na dada na ipagapadayan arwar ko mga basibak ko Allah
Ubedi so wallah na piteru yang rakatano sangkaya masa kapipiap na ginawa tano anya telah pada niyo na sa mga tao kapita kagabi na dia kuiran di suwatan di niyo pagpadan sa mga tao diran di ketedaan subaya ginawa iran sa kaya teraw no Allah ta'ala sa Quran واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا seberka pantamangka ginawangka sasi kapag ipagpada ko mga tao kapipita sa kagabi na pasimbuan niran sa Allah subhanahu wa ta'ala yuriduna wajha na pagkabubayan niran ikaswatayran ko Tuhan niran nasi kakiran pagipagpada tigu Allah wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya ubang katangkirin ang balamatang kasikiran mana au baka matambang mga layo ka mga rarata na din kasiran ni may pelayo nasi kakiran dan pagi pelayo na di ka ketumbang mga tao ang dunia sa bayak kebubayan ka na sa mga parayasan ko dunia wala tuti' man aghfalna qalbahu din ka perhatian sa mga tao piya ka tagasak na mga puso iran sa taman sa kialipatan na kuiran at tigo Allah yan mana yan nasumpatan ka na ayat pung ni sa puspon sa manusia sa makaputos ang kaya dunia na pesesad ka din nagumaki pumagpadadin si kumabarasig bako Allah na pamakinagantanong sa sembako Allah subhanahu wa ta'ala di pakawarian tanuron agyang kaya kaya sembako Allah si ko tao ayaman yan na madadarak po malakul maut si ko tao matutugur so napas yan sa diyang kaya kurukom yan na pupung ni sa puspon pupung ni sa ayaman yan na misig so umur yan na pamakinuguntan wag yang kaya sembako Allah asumpatan kaya ayat أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها ديدنتي والله ولن يؤخر الله سيكو بسارب na iray no saryanang kotala na manadi na diyan ko tadi na adumbu adiyon di adumbu panginam sa maparuto ang ko tadi ugay na puno usara o basara bang ko talan nagdede nakakaparon yan na ay no sa si wallah nalan manan yan nagdiden kaparo wala yuakhir Allah nafsan idha jaa ajaluha gudiden diden puspun wallah diden ipagisgo Allah kung ginawa so manan yan nakiyataling mo ajalian idha jaa ajaluha andada ni kataling ma o ajalian mata-mata na so Allah na kaipian so lamwano dini uding kalabakam mahurip no Allah nasi kudapan kapakataling ma ajang kaya piyak kalaklak ya kalak-lak apakataling umar katanwa sa mata na mapakapumbelagyan suka karumay mapakapumbelagyan so ayaman na ng bata-bata kabilag so lokas kuwatayan na uswata kuloksyan na si kudap na ikapakataling umar na panakapakasindi ito manusia dan yang panakapaka pamramis ko Allah ta'ala sa kanyan na saramakan dun sa dunia sa may tubo na pakasawitong tanuron so ginawa tanong ko para tiya tanong ko Allah sa pamakutan tanong din akapakapamagamal tanong na gusto kapakagalabog tanong sa mga pipya sa pananggilan tanong sulangan pagkabalamban ko mga simba tanong ko Allah na gusto pa katambang rakatano sa diyang kaya dunia sabsalam na kung sa kanusan langon assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh